See on üks esimesi laule, mida ma olen lindistanud ja see jääb arvatavasti mu südamesse elu lõpuni ehk kauemakski. Hedvig Hanson, su laulus oli küsimus, kas sa armastad mind ka homme? Lauljale on see väga oluline ja selle armastuse teenib ta ära muuhulgas repertuaariga. Milline on Hedvig Hansoni repertuaar homme? Ma arvan, et teil kõige on oluline see, et laulja on enese vastu aus ja ta peab laulma ja tegema asju, mis nalle endale hinge lähevad, siis ma arvan, et siis on võimalus suurem, et läheb ka rahvale hinge. Aitäh sulle, Hedvig!